Terus, punta na ba? Hadabi tatong barangay Purgatorio. Hmm? Barangay Purgatorio. Purgatorio? Bawa sana. Bawa sana. Bawa sana. Subukan. Masisira ang buhay. Masuk na nga. Lungsod, sakop. Basta inon daw, Purgatorio daw. Ha? Purgatorio daw yun. Masuk na nga kuha lagi. Breda sa tunga sa upos. Awak pada lagi kay kanto man ni buntok ko man eh. Kanto man ni buntok ko man eh. Kanto man ni buntok ko man eh. Tok ko na day. Oh. Ay, sa... Ada, ikuan. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later. Wa may barangay Purgatorio sa buntok? Wa may barangay Purgatorio sa buntok? Oh, no, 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 no. Wa may barangay Purgatorio sa buntok? May Purgatorio, tibok buntok. 40 ka barangay, may Purgatorio. 40 ka barangay, may Purgatorio. May Purgatorio. Buntok, to na nga. Irong bas no? Tapa mo tulog ko. Tunggu sa barangay Adre. Oh. I've got my bags all packed today. Not sure where we're heading, but that's okay. The radio's playing our favorite song. Baby, I feel like nothing could go wrong. You said let's just drive and see. The wind is in your hair, the sun is everywhere. You're smiling back at me like this is where we should be. Windows down, feeling free. Just you and me, wild and unseen. Windows down, can't you see? This is how we're meant to be. Each town we pass looks like a sign. Every random stop feels so right. Your laughter carries through the air. I don't have a single care. You make every place feel like home. The wind is in your hair, the sun is everywhere. You're smiling back at me like this is where we should be. Windows down, feeling free, just you and me, wild and unseen. Windows down, can't you see? This is how we're meant to be. Sometimes I wonder if we should slow down, taking all these. Pwede mo tanah? Asa barangay Adre? Kanang kasaw. Ha? Kasaw naman ni Drea. Kasaw naman ni Drea. Ako kay Bounty ko. Barangay Kasaw? Di kanang kasaw na ni Dre pero. Oh no! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sa kasaw ni Drea. Kasaw. Yung tanah ko dito ba, yung siya nadidepita ang barangay Purgatorio. Saya? Barangay Purgatorio. No, kay bawa na yan. Barangay Purgatorio? Kay bawa. Wag ka ba? Yung masod rin yung barangay Purgatorio. Pwede mga tanah? Pwede mga tanah? Purgatorio rin. Palit ba ako kuya? Hindi ko familiar
anak kuya? Di mo ko familiar anak kuya? Sana all. Pangutan na kuya sa barangay hall sa unahan. Na may pangutan na kuya sa barangay hall dito sa unahan. May basketball lang din niya. Dapat anak kay barangay hall niya. Lame kayo! Okay kayo! Ito yung tanah, boss. Gatoryo mo lang. Padungo garawa. San Pedro. Lapo na ka. San Pedro. Bola lang yan. Pero manangita ko hanabitan barangay Purgatorio. Joke tayo. I-vlog na muna ako. Ay! Shut up. Nailan mo nga.